Sau đây bây giờ đã cho chất tam đan ca an si phơi tầng ọc nè. Ngày nay phòng đá khiêm xôn này nóm bóng bóng ở school si phơi mùi cơ bá đã miên chùm nông chương tha si phơi sra chiếu phiếp chi nẹ đất nòm, phiếp chi nẹ miên cầm bùn. Đại si phơi này đã vừa ca bọc bùm sai đòi mà chăm đồ rốt tha lịch đình. នៅលើក្របសិភើគឺសេថាមនុស្សគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែអាចក្លាយជាអ្នកមានហើយអ្នកមានគឺជាឪពុកម្ដាយនៃមនុស្សជាតិហើយមានសំណួរសួរថាតើធ្វើម៉េចដើម្បីក្លាយជាអ្នកមានពិតប្រាកដដើម្បីទទួលបាននូវចម្លើយនេះសូមបងប្អូនធ្វើការតាមដានស្ដាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់អំពីអត្តន័យក្នុងសិភើនេះដូចតទៅ ភាពជាអ្នកមានកម្ពូលតើធ្វើម៉េចដើម្បីក្លាយជាអ្នកមានពិតប្រាកដដោយលោកហៅចាន់រដ្ឋានិងលោកហឿងហ៊ីនបោះពុំផ្សាយដោយមជ្ឈមណ្ឌលរដ្ឋាលីឌីងអានដោយខ្ញុំបាទសាំងសេងគួងអាណាចក្ររាជនីអាជីវកម្ម Queen of Business កម្ពូលអ្នកមានពីការបង្កើតអាណាចក្រ Cosmetic មនុស្សគ្រប់គ្នាគួរតែត្រូវបានប្រព្រឹត្តដោយភាពថ្លៃថ្នូរច្បាប់មាសចូលប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកដទៃឲ្យដូចអ្វីដែលអ្នកចង់ឲ្យអ្នកដទៃប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកច្បាប់នេះគឺនៅតែជាគោលការណ៍មាសសម្រាប់អាជីវកម្មហើយវាអាចបម្រើជាមគ្គុទ្ទេសក៍សម្រាប់ការអនុវត្តជាក់ស្ដែងនៅក្នុងគ្រប់ កិច្ចការអាជីវកម្មទាំងអស់មនុស្សភាគច្រើនរស់និងស្លាប់ទាំងមិនបានធ្វើអ្វីសោះពួកគេមិនហ៊ានសាកល្បងអ្វីទេតែខ្ញុំមិនមែនជាមនុស្សបែបនោះឡើយនេះគឺជាប្រសាសន៍របស់រាជនីគ្រឿងសំអាងម៉ារីខេគាត់គឺជាស្ត្រីម្នាក់ ដែលជោគជ័យអាជីវកម្មដ៏កំពូលនៅក្នុងដំណាក់កាលដែលមានស្ត្រីតិចតួចបំផុតហ៊ានធ្វើអាជីវកម្មគាត់បានបំបែកព្រំដែនអាជីវកម្មរបស់ស្ត្រីនិងបានបង្កើតក្រុមហ៊ុន Marie Claire Cosmetic Inc. ដែលមានតម្លៃជាទឹកប្រាក់រាប់ពាន់លានដុល្លារនៅឆ្នាំ 2017 ក្រុមហ៊ុននេះគឺនៅតែបន្តនាំមុខគេ នៅក្នុងឧស្សាហកម្មគ្រឿងសម្អាងនឹងមានប្រាក់ចំណូលជិត 4,000 លានដុល្លារ ហើយនឹងមានភ្នាក់ងារលក់ជាង 3.4 លាននាក់នៅទូទាំងពិភពលោក K ឈ្មោះពេញ Marie K S កើតថ្ងៃទី 12 ខែឧសភាឆ្នាំ 1918 នៅក្រុង Hotwell រដ្ឋ Texas សហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានឪពុកឈ្មោះ Edward Alexander និងម្តាយឈ្មោះ Lula Weber កាលពីនៅវ័យក្មេងគាត់បានរស់នៅក្នុងគ្រួសារដ៏មានសុភមង្គលសម្រាប់រយៈពេលខ្លីឪពុកម្តាយរបស់គាត់មានសណ្ឋាគារនិងភោជនីយដ្ឋានដ៏ល្បីឈ្មោះនៅក្រុង Houston រដ្ឋ Texas តែទោះជាយ៉ាងណានៅពេលដែលខេមានអាយុ 7 ឆ្នាំឪពុកគាត់មានជំងឺរបេងជាទម្ងន់និងត្រូវបានបង្ខំឲ្យបញ្ជូនទៅថែទាំនៅមជ្ឈមណ្ឌលថែទាំអ្នកជំងឺពេលនោះម្តាយរបស់គាត់បានលក់សណ្ឋាគារនិងភោជនីយដ្ឋានហើយនឹងបានផ្លាស់ទីលំនៅទៅនៅក្រុង Houston ជាមួយនឹងស្វាមីរបស់គាត់ដែរ នៅទីនោះម្តាយរបស់គាត់បានបើកហាងកាហ្វេតូចមួយហើយខេបានចាប់ផ្ដើមរវល់ជួយម្តាយលើការងារដោះលៀងនិងដាំស្លខេគឺជាក្មេងស្រីឆ្នាស់នឹងកាចម្នាក់នៅក្នុងសាលារៀននិងចូលចិត្តប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងក្មេងស្រីដទៃដែលនៅក្បែរៗគាត់គាត់គឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលចូលចិត្តមានអ្វីៗដែលខ្លួនចង់មាន នឹងធ្វើអ្វីៗដែលខ្លួនចង់ធ្វើខេរៀនបាននីតិអេនិងធ្លាប់ឈ្នះការប្រកួត វោហារសាស្ត្រក្នុងលំដាប់កំពូលទាំង 3 ប្រចាំរដ្ឋតិចសាស្ត្រគាត់និយាយថាម្តាយរបស់ខ្ញុំតែងតែអប់រំខ្ញុំថា
con ai thơ bàn hai biển này cứ viên nơi chìa mùi nâng khuyên rô hốt bần tòa bì riêng cho vị trí lại Houston Reagan quát miên bầm nong cho chú mô chô riêng nơi mô hà vị trí lại đài tái đòi xa bánh hà hà rành mật thấu khế bán bằng không chết bọc bằng sụp bên này ca sạc xa rô bọc luôn chào bần tòa mốt nơi ai dụ đọc rằm bì chnám quát bán riêng ca chìa mùi nâng nẹp lên mà nẹ chú mùa Ben Roger nâng miên con bầy nẹ bần tòa bì riệp ca bàn đọc mùi chnám đây là bọc quạt Roger trở bàn chọp cầm nán ao tư thuê tì hiền nơi khăn ông sông kriếm lột lợt tì bì nâng trở chát ngay bì quạt rồ hốt chiên tự đo ca liền lạc nìa khế bàn nì dây thà nơi bê nút viết bất chìa đồn đạp mẹn tên xâm rạp chìa vợ bọc nhóm hai khiếm miên à rõm đôi chìa sợ trầy mẹ nhé đại miên phiếp bạ ra chơi tiếng sông nơi khăn ông chạy chìa vợt khế bàn chạy ngay bì con tiếng bay rồi bọc quát nâng chạp đám cho chú mô chô riêng triêm bếp nơi xa có vị trí lại Houston khả nạ nông quát bàn chìa liệt thơ ca nghe krai mong chìa lê khá thị cá ôi bè vị hìa Tabernacle Baptist nâng chiếp nhạc nghề lưu ao gồm hôn S.A.P. Stanley Home Product đại chìa gồm hôn chuôn nhạc nghề ai kỳ rết ao lưu tùm ninh rồi bọc luôn bần tòa mốt khe bàn xâm rạch vừa ca bình máu ao gồm hôn S.A.P. tác miên chục chế xâm rạp quạt cứ từ tù bàn tạch tuốt nâng dưu mẹn tên đời khuyên bọt bí sát lũ bí môn mộc. Cứ bàn thua ở quát, tụ tù bàn prạ chùm nấu sơ tay mần ai chinh châm cửa xa rùa. Tại tù chi dạng nà bần tòa bí khế tụ tù bàn ca bần đọc bần đà bí bà chạy kê tế nâng vị trí xa lũ bí mô hà xa nè bạt phân nẹ nghe lũ bảo chăm đâm bòn nơ cọng Dallas ruột tạch xa rùi mộc. Ở với bàn thơ ơi miên ca phạp đầu mô hà sân bàn nút bàn thơ ơi khế chấp chất nâng bịa xèl khuyên đại miên này thá rì chân y lụa hãy quạt chọn khai chi rì chân y lụa nơi bê đại quạt bàn trở lập một đo cọng Houston vĩnh quạt bàn prap bà thiên cọng hôn âm bì câu bầm nông rồi bà quạt khế bàn bàn chạy thà bên nông bà thiên cầm hôn bà quát bàn chạp đại khuyên tiền phí nâng xâm lăng mơ một này khuyên tiền phí mùi sinh tù khlây mốt rút như vậy thà ở quay quấy khuyên kịch thà nè ai thuở bàn hai biệt lực tật chất tiền ní vì bàn pháp đô chì bà bà khuyên tiền mùn nơi mô hà sân bàt chất nam kháu khuyên bàn khlai chì rì chân y lụa bất bà con mên thế bạn mình tham thà đòi xa tại phiếp chục trì nút việc bạn nó mở nhóm khai chia rì chân ní này cương xâm an nơi bê cỏi một nơi bê đã đầm nà ca lũ ở cổng hôn S.A.P. rồi bọc khí chết tay bần to ca làng quán bạn chạp đàm chơ rơ nâng bần đồ mần đà phân nhạc nghề lũ xem xin tiết đàm bay ở thuở cá chi mùi nâng quán quý cư chi cô nêu bài rồi bỏ S.A.P. xâm rạp nha đại khi bàn chờ rớt nâng mình đồng mình đà quát nâng tụ tụ bàn prạ cầm rầy chi phía rồi bần thaym lơ prạ chùm nấu này ca lũ rồi bỏ bụ kê tại khăn ông rồi dạp bê khlay bần nô khi miên sử trầy chiêng mùi rồi hà xâm nét thuơ ca chùm mùi nâng quát tại tu chi dạng nà phiếp chục chơi này cầm lũ ở bọc khí bàn thơ ở thân nạc đăng nôm S.A.P. miền ca bụi bà rộm nâng bàn phát quát ở từ cọng Dallas hai nâng bàn phát đi xa mình ở quát từ tù bàn phát cầm rãi bàn thám bì phát nhạc nghi lũ ở bọc quát to từ tiệt tì khí bàn thơ ca phát đầu từ cọng Dallas tại quát mình sẽ bài chất nâng cầm hốn đại bàn đã toàn là cám lơ ca khách khom prang prang phơ ca rô bọc quả lời. Nơi chân nằm ở bọn phạm 4-2-7 khi bàn chạy trên bị cầm hôn S.A.P. từ phơ ca nơi cầm hôn World Gip nơi cầm ST Louis
ruột Missouri. Cá nghiệp mấy nít quạt tụ tụ bàn prạc hai mùi bọn đô la xâm rạp chân năm đồng bồn. Hãy mình dụ bằng màn quạt trở bàn kê đầm lang thả nạ chia nị dụ bần đọc bần đá bởi trăm bởi tế xâm rạp cồm hôn vừa ghiệp tiền mùl. Chia thầm mấy đồng tiết khi bàn mơ khánh thà cách khánh khâm bằng bài đồ bọc quạt trở bàn kê thuở bạp tiết hai nơi chân năm bọn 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 rồi học sập bấy thả nạ ban chấp đam prui bà rõm ông phi âm náy rô bọc khí thà quý thông xâm bàm phê hai ban phía dìm cắt bàn thoi thà nạ tu nê ti rô bọc quạt khi ban bạc đề xa mân tự tù yôp tu nê ti thầm ấy hai ban chơ rơ ca lia chục bì ca nghìa ca prui bà rõm nê phê chá chô nê vót ban thuê quạt mân xa bài chất giang khlang quạt ban dây thà khuyên ban chục chơi nê khăn ông ca nghìa tại khu nhóm miên à rộng thà ca khách khám bằng bài nụ bọc khu nhóm nâng xa mặt tập hiệp bọc khu nhóm cư mình tự tụ bàn ca tốp xa nông đòi dự tự thua lại nông niêm chi mình nụ đem miên cùng nợt xuất tự thê này dù mà nét khi bàn chạp đàm thơ bình chi rương lo lo đại bàn ca lao chùm bố quát nông rồi dạp về mập hay bàm chân nam còn lòng mộng này bình chi nụ bạn thuê quát tự tu sqa tha quát ai chọn krong vì chia sếp hơn mùi của bài bàn hỏi sếp hơn nốt có bạn mong cao chìa phai nạ ca ai chìa vô cám xâm rạp đầy sụ bần bọc quát thaym tiệt phong khi bạn bần thaym tha nhóm bạn xu khôn anh chìa tràn đoàn tha hay ra vấy bạn chìa nhóm miên tay sụ bánh nực nông trực đầy hay ra vấy bạn chìa nhóm mình thuê ca chập đàm nơi khai cả cả đà cho năm một buồn rồi học sập bẫy khi bạn riệp ca chia lược tỷ phí chia mùi nâng lục giọt Hallenberg tái ca riệp ca nít bạn tài mùi khai đầy tỷ phí rồi bọc quát có bạn flap đòi xa chung ngữ kèng bệ đồn khi bạn khách khom thuê ca ở chương một phây pram cho năm khăn nông vi say lụa tối tự ạ tê tê chôn đòi mình bàn kết bì rương cổ xa tại rung phê phim nút quát bàn mơ khơi khuôn anh thà quát ớt miên ca nghệ thơ hai bà đây đã tớp tại riêng cá có slap chào tiệt nơi thức ngay tì đập bấy khai cả nhà cho năm một bọn bạm buôn rồi học sợ bấy khi nâng con bọc rồi bọc quát Richard Roger bàn pra trăm phần đô la bị ca sân xóm thơ ca chập đàm ba cồm hôn cường xâm an mũi đại miên chmô tha Marie Kay Cosmetic miên này tha cường xâm an Marie Kay quát bàn tình rô bồn môn kèm thay ra xa bách đại quát bàn nâng cầm phong pra nâng tình bì hàng nơi khẳng một cồm hôn đô bọc quát nơi khẳng nông Dallas quát bàn chùa mật phê đại chìa phânẹ nghe bị cổ dụ bó cài dâm phó ai kể riêng đại chìa phânẹ nghe lúa thlọp thơ ca chìa mùi nâng quát chanh bị ca pra là tập hiệp tòa khuôn nâng là tập hò tự tù bàn một vinh nốt vì bàn thơ ở khí tự tù sqa tha a chìa vô cam phà là tập hò thay ra xa thập bái cứ bất chìa thông xâm bàm ở cha quát đi dây tha chìa mùi nâng ca cài lâm ô tạch tuốt nâng ca workshop ở miền côn nập hiệp cấp bố vì bàn khai chìa phần lật tập hóa để ai lụa đạt giang xâm bàm nếu khăn nông chân nằm tỷ mùi cồng hốn lụa bàn bạ chết mập hay mơ đờ lá đại chùm nâu phía chán bàn một bì cồng lụa tạm bà tè khí bàn phát đo rung vô anh lan bò xì dùm bù Pink Candilac đó phần nạ nghi lụa cầm bù rồi bà quạt xâm rạp chi ạch tạ sinh nhán rồi bọc cồm hôn này ai thua ca krai máu nâng ai rô prạ chùm nâu tiền ca lụa đời khuôn ấy nâng thêm tiền ca lụa đời cồm đại bụ kê ban chơi rơ hãy nâng bình chôl bụ kê ai tư chi cồm ca nghĩa rồi bọc cồm hôn chi mùi nâng ra chân na xâm phoán xa ban bị xe phai bị kê nâng miên ca tùm nẹ tùm nông khne lò bạn thua ở cổng hôn mình cả rì châm ràn giang chạp rô hà nơi khai mẹ gà chân nằm bọn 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 rồi học sập bọn mũi khi bạn riêng ca chỉ lực tỷ bấy chỉ mùi nâng lộp
Merrill Cherokee nâng ban rù nơi chìm mùi khní ban đò chnam mà bọn bàm bùn rồi bài sập hai bà đầy tị bây rô bà quát có ban slap chào quát mà đồng tiệt. Nơi chnam mà bọn bàm bùn rồi học sập bàm bí krom hôn krương xâm an Marie Kay Cosmetics ban khla chì krom hôn tì mùi đại ban châu từ khăn ông tìm xa phía hôn nơi tì krom New York đại đặc nguồm đào sử trầy. Cảm hôn bàn bình to rì chùm ràn prạc chùm nô bà chàm chân nam chìa mì chùm rô hô đàl mập hay bàm bây phía rơi xâm rạp rì dạ bê đọc buôn chân nam chọp chọp khnìa. Tại nơi đàm chân nam mập quân bàm buôn rồi bàn sắp cảm hôn bàn chùm nâng ca chư chạp. Hai phía hôn bàn thẻ cho huynh giang khlang khả nạn nấu khi nâng con bà rô bà quát bàn chùm nai prạc bây rồi đập rạm liền đà lá đàm bây tinh phía hôn nâng sẽ đa cọng hôn làng vinh. Nơi chân nam mập quân bàm buôn rồi bài sập rạm mũi cọng hôn có bàn rì chùm rá nâng ngợp làng vinh. Hai nơi thằng ai tìm mập hay bí khai về chạy ca chân nam bì bọn mũi khi bàn sạp khăn nông ai dục bài sập bây chân nam đòi bàn mình xa tốc cọng hôn rộp bọn liền đà lá xâm rạp bì phục lâu nâng bàn phát đo mê riêng bọt bì sao đo xâm khăn chì trả ơn xâm rạp xa hạ cơn chùm nôn cao ấy chì bì xe xa hạ cơn xa trầy. Chân nam bì bọn đọc rạm bì cọm hôn Marie Cosmetics Inc. Cứ nơi tay bàn to nôm mô kế nơi khăn nông ưu xa hạ cam cường xâm án nâng bàn bàn to can prạ chùm nôn rô hốt đo chết buôn bọn liền đà lá hai nâng miên phân nạ nghe lộ phát toa từ căn ở tây địa chốn Praman chieng bay chật tam liên nẹt nơi tu tiên bị phục lộc phiếp chỉ nẹt đặng nom sầm khăn robot Marie Kay tim mùi rúa chim mùi nâng chụp bạc mè menu cứ chi ạt tập phiếp tim mùi khí như vậy thà dưỡng trơ ca nẹt đặng nom đai bằng ca nằm lái từ đó menu nâng tha bán đai phụ kệ đặng nom nhà đặc nôm đại thừa ca sầm rạp pho proyau nhà đợt tới chi chieng kết tai pi proyau khôn anh nhà đặc nôm đại chùm rung lực thực chất chi chieng sầm lót bồng phấy nâng cổ họ bọc ra nhà đặc nôm đại ru nơi chùm mùi nâng bục lực qua pi pành hà rô bọc bục lực nâng đọc rai pành hà rô bọc bục lực bố cư dưỡng trơ ca nhà đặc nôm đại dốt sơ lật hoa chi thống nâng đặc nguồm tam chụp mẹ. Cụp ca xâm ra chất nơ Marie Kay Cosmetics cứ bằng phải lưu chụp mẹ. Chỗ propert chùm phù nẹ đợt tấy ở đôi ở với đàn nẹ chăng ở nẹ đợt tấy propert chùm phù nẹ. Khăn nông niêm chia sử trầy mẹ nẹ khăn nông chùm nông sử trầy đòi chục chây bóng phót nơ giả rọt ám rít khi bàn phía diêm bóng cát bó bật hoa xã hạ bà thị bạc ca lõ nơ khăn nông cọm hôn đàm bây nua một nơi phép ở cha bì mân ục cực nìa. Quát miên chùm nửa thà cho bạp mía cứ ai bòm ra chìm mẹ cực tế xâm rạp ca ăn vọt chạy xa đánh nơi khăn nông cực cách ca ai chì vật cam tiền ọ. Khi mân trâm tại phía diêm ruo chìm mùi nâng cho bạp mía ní xâm rạp khuôn ai nửa tế cứ quát thaym tiền bàn phía diêm lực thực chết ở mân ục nơi chùm vinh quát khất khom rùa chìm mùi nâng chụp bạp nịt phong đài. Tu sân nạ vị trí ạ chì vô cam rô bọc khí cư bạc lê mù lật thàn cử nây chùm nửa sát sân nạ rô bọc quát. Quát miên mô tà nạ phiếp chì cử sát sân nực nâng miên chùm nửa giang một môn thà bạc chì nhạc đòi ở quay quay cực giang ở quát. Khi nì dây thà bạc miên bê vì lìa đâm bây bằng cát mà nâu một tự tế rứa quan tài ở đôi nhà đất tây nội tề, bé cứ tay tập đo tiếp của sáu ở dương mà nẹt nâng rồng chạm dương, pra vía chân chỉ là tập hở, phải cả tập nào, menu mà nẹt cứ miên lại cái nắp pizza, nâng ở cha riêng luôn, đào xa mua lật hán, nơi chùm nửa sasana này khi bàn mong cả vía, ao từ chia wapa thoa robot cầm hôn. Đảm bây ở mình nụ cực nghĩa cổ rụp bà tế bát tam chế bạm mì hình này.
Nhóm riêng sở mày thà, nhóm cư chìm mình ưu xâm khăn. Khi ba này dây thà, nhóm mình đã chốt sở mày thà, mình ưu nâng chạy tọp đòi vị trí miễn, nơi bê đại phụ kê miễn ả râm thà, phụ kê cư chìm mình ưu xâm khăn. Nhóm miễn chùm nửa thà, phép thay thân ở rô bà nét, lụa bật bà gót, cư trời thuê chìa nẹ lụa ạ chìm. Mình ưu cực nế, គួរតែត្រូវបានប្រព្រឹត្តដោយភាពថ្លៃថ្នូរមនុស្សគ្រប់គ្នាគឺចង់ឲ្យមានការគោរពសរសើរខីបានមិនថែមថាបើខ្ញុំមានអ្វីចង់សរសើរចំពោះនរណាម្នាក់ខ្ញុំមិនដែលទុកវាជាអាចកំបាំងទេបើទោះជាឆន្ទៈល្អរបស់ខីធ្វើចំពោះអ្នកដទៃគឺមិនសិតតែទទួលបានលទ្ធផលល្អក៏ដោយ តែគាត់នៅតែយល់ថាច្បាប់មាសគឺនៅតែជាគោលការណ៍មាសសម្រាប់អាជីវកម្មប្រព្រឹត្តចំពោះមនុស្សឲ្យបានល្អវានឹងធ្វើឲ្យក្លាយជាក្រុមហ៊ុនល្អគាត់បានបន្ថែមថាច្បាប់នេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ហើយយើងធ្វើផែនការអាជីវកម្មទាំងមូលគឺផ្អែកលើច្បាប់មាសនេះដោយសារតែការអនុវត្តច្បាប់នេះខីបង្កើតបានក្រុមហ៊ុនមួយ đại là bay là bàn thà The People Company đại là miền này thà cầm hôn đại ao đầm lại mình nụ rứ mình nụ cứ chia ạt tập hiệp tìm mùi quế cứ chia cầm hôn đại cổ rốt nâng ao đầm lại mình nụ xâm khăn chừng kế nâng chia cầm hôn mùi đại mình nụ cực nế bán sàn chẳng ở chục chê khi miên chùm nửa thà, bục cơ lớp cứ chìa trọp xâm bát đỏ cha bóng phát ra bọc cơm hôn. Vìa cứ mình khó khăn tế, mình thà ạ chìa vô cam rớt dân rư kriêng xâm an. Cơm hôn mùi đài lỏ, cứ chìa cơm hôn đài rẽ xa bục cơ lớp bàn lỏ. Lớp bí ca bóng cát bà rà gia ca cơm hôn, ôi miên cách giá hạ ca khăn lỏ. Lớp thực chất khăn nế, nâng đo cả cao sơ sơ. Khi có bạn pra ca lực thực chất chia xong phê rẽ xâm rạp bục cơ lực rồi bỏ quạt phòng đài. Quán, mình trâm tại phát đo rồng vốn lan bó si châm phú đài chia đầm nàng ở cơm hôn bình nọ tế quát có thaym tiền phát đo rồng vốn chia sạch khám mũm thơ ông bị tiệt phòng. Khi bạn pra châm phú bục cơ lực rồi bỏ quán cứ đôi đại chân chân, quá nơi dây thà, bảo sân bà nẹ bà đo kết tử dù, nâng bầm ra bốc cơ lực rô bà nẹ. Nước bố kê nâng bà đo kết tử dù, nâng bầm ra nẹ vinh mình khàn. Rồi hốt mực đo sập ngày ní, mô nị thị Marie Kay, cứ bàn thuê ca quam trô, nâng chùm ruyên ca bà giật bà chàng, nâng chùm ngư mơ hà rịch rô bà sạch trầy, nâng ca bình chọc ông bơ hăng xa lơ sạch trầy. មូនិធិនេះក៏បានបន្តគ្រប់គ្រងជំនឿរបស់ខីនៅក្នុងរឿងច្បាប់មាសនេះដែរនៅក្នុងទម្រង់ព័ត៌មានមូនិធិស្តាប័នក៏បានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ពីទស្សនៈវិជ្ជានៃច្បាប់មាសនេះអ្នកស្វែងរកមូនិធិគឺមិនអាចប្រើប្រាស់មូនិធិសម្រាប់ជាផលប្រយោជន៍ឲ្យក្រុមហ៊ុន មារីគីខូស្មេតិកឡើយគេគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលមិនគោរពច្បាប់ទម្លាប់អាជីវកម្មស្ទើរតែទាំងអស់លើកលែងតែច្បាប់មាសនេះចេញគាត់តែងតែគោរពនិងឲ្យតម្លៃបំផុតទៅមនុស្សដែលនៅជុំវិញគាត់ខីនិយាយថាជួនអ្នកស្រមៃមើលថាតើពិភពលោកនឹងល្អប្រសើរយ៉ាងណាប្រសិនបើមនុស្សគ្រប់គ្នារស់ជាមួយនឹងច្បាប់មាសនេះមានន័យថា ប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកដទៃឲ្យដូចអ្វីដែលអ្នកចង់ឲ្យអ្នកដទៃប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកទី2កំណត់អាទិភាពនិងគោលដៅខីបានដឹកនាំក្រុមហ៊ុនក្រោមបាវចនាព្រះទី1គ្រួសារទី2និងអាជីវកម្មទី3គាត់បានឲ្យតម្លៃយ៉ាងខ្លាំងទៅលើពេលវេលា ហើយគាត់បានចាត់ទុកពេលវេលាជាធាតុមួយដ៏សំខាន់បំផុតដែលមិនអាចត្រឡប់ក្រោយវិញបានដូច្នេះហើយបានជាទាំងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួននិងទាំងជីវិតការងារគាត់បានអនុវត្តវិន័យយ៉ាងម៉ឺងម៉ាត់ទៅលើការគ្រប់គ្រងពេលវេលា
chỉ riêng rõ ngay môn nâng tư thơ cá khi bàn thơ bánh chi nơi rương xâm khăn bông phốt trăm mùi đã trở thơ nâng bàn cầm nọt bê về lý đàm bây bánh chọc nơi rương ni mùi ni mùi. Quán như vậy thà, nhóm bàn thơ cá có xâm quốc ở rìa bê chi dù một hời khơi thà. Từ tại group này xâm rạch bàn rương thông thông tiếng ớ cứ đăng phí rộp biếp pra phê về lìa bàn lõ xâm rạp rồi dạp phêl mùi bọn buồn rồi xa xâm nế tí nông mùi thang ngày mùi thang ngày. Chỉ rũm khi bàn thơ ca nai nôm từ bộc lực rồi bọc quạt thà chốp chi dìm rù nữ ai miên tò lì dạp hiếp nơi nông chi vật nâng cầm nọt à tì phiếp ca nghĩa ai bàn lõ bùm phót tam đại ách phơ tự bàn. Này mùi này ca cầm nọt à tì phiếp rô bọc khí cư ca cầm nọt cổ đáy ở bàn rừng mồm. Quá này dây thà dưỡng trời tàm miên cổ đáy nâng khăn chi vật hai bà sân bà dưỡng khăn miên cổ đáy cho bà lọt tế nô dưỡng nghi nâng bà ra chế nâng khăn nông bì phục à chì bà cam cơ đồ chìa chi vật tòa khuôn rô bọc dưỡng phong đài khí bàn mần tham thà mần ục thòm bà đá miên tếp cơ sò thòm bà đá miên ca ọ bùm thòm bà đá nâng ai khai chi mần ốc đại miên tếp cơ sò bụ kai ọ chá bro sân ba bụ kế miên cổ đại chú bà lúa nâng thua ca bắt đau tê lơ cổ đại nô nâng bê đại khí bàn chạp đàm ca nghe krang mong chìa phânạ nghe lũ ao krom hôn SAP nếu khăn ông chân nằm ở bọn bạm bồn rồi xam sắp bạm bấy quát bàn bởi chôm nâng ca lùm bạ dàng khlang xâm rạp ca nghe thamay rồi bọc quát. Bên nốt, quát bàn tự chuộp chì mùi nâng thạc cài cầm hôn cứ mình trâm tài chong ao thạc cài chắp ở rõm nâng ca nghe rồi bọc quát tế cứ quát thèm tiền trừ ca ao thạc cài quam trô cru xa rồi bọc quát nâng bọc bình cầu đai chông cài rồi bọc quát phong đài. Khi bàn chạp đàm sở xe ổng phí cô đài lũa bảo chạm sạp đá nơi khăn ông bình tục tật đòi pra xa bố sở xe lơ kinh chọc. Quát này dây thà, miền cô đài lọ muối cứ đôi chì nẹ bàn hát bàn khlang khlá hai bùng rích bàn tha mập bôl rô bò nẹ căn tài khlang anh chân. Đôi chì nẹ, chô bắt đo ở quay muối, áo khuôn anh đầm bầy thua đâm ná chú bút tên mục chì nẹ. Khi bạn mình tham tha ca sổ xe cô đai lơ kinh chó cứ bất chỉ ai lộp bàn tại cô đai tiền nụ vì bạn đọc chọc nực nông chất rồi bọc nhóm hay vì bạn chui riêng trong chi vừa rồi bọc nhóm. Nếu biết khi bạn xâm ra chất bằng cách cầm hôn Marie Kay Cosmetics đau khuôn ánh quát bạn này dạy thà away ai phát đầu tại sụ bân nâng cô đai rồi bọc quát cứ nơi tai bàn to chóp trên nền đòi khăm miên với plap đầu nổ lại số bàn bạc quan cứ ba cầm hốn đầm bay đao ở cả ao sệt ray chụp chì cô đai rồi bạc quan xem rạp bộc lực cứ đao ao sệt ray nơi ở cả là ở bờ xã đầm bay ở phụ kế miên ai cười phết hơi rành vật thổ càng nghĩa nâng bẩm bình ba nơi sệt đầy bạch na to khôn cô đại rô bọc quát xâm rạp ở thế giới chốn cứ xâm rạch mà nơi cả bên chất bí ở thế giới chốn khu bộ bộng phốt. Tam rồi dạ ca bắt đầu nơi phá lợi tập hóa nâng xì và cam lơ công phú rô bọc sở trời nâng ca chưa chạc khi bạn tự tù xa qua tha đau xa tại ca cầm nọt xúc bánh nâng cô đại ni bạn vừa quát đất nôm khuôn ánh ở miền ca tổ tù khâu trực bố đảm bây chiên tư xâm rạch nở rương tiền ọc nụ. Khi dù thà, miền bục lực chả nà cứ tay ta bởi chôm nâng ca lùm bác nông ca xâm rộp khuôn từ nâng ọc ca thamay thamay nơ cân lành ca nghề hỡi quát bật chì chong ở bục lực mà nẹ ai dù rạp chùm nô ta mà vầy đại bụ kê chong. Ta quay đa xâm khán cứ bụ kê mình trời bọc bong cửa xa cháu nụ tì. Khi nì dây tha, sẽ trấy trời tà rốt ở khơi tha, ta thua dặn mạch đầm bay ở khuôn dưỡng, nơi ta chia bập bồn lõ, nâng chia mà đầy lõ. Khả nạ đầy dưỡng, miên phiếp chục chì nơi khăn ông còn lành cả nghìa.
quát bằng tham tha vì mình nghe sửa tê xâm rạp từ trái thơ ca bình màu. Được chứ nè, nè trái tài thơ át tiếp hiệp ca nghe rồi bọn nè nâng bằng to thơ đâm nà từ mốc đòi công nghệ cao đâm bây chú bố tư xâm rạp sổ bẩn rồi bọc luôn. Khi miên chùm nửa tha sửa trái cứ bất chí ai thơ bàn bảo sân ba phụ kế chết cầm nọt át tiếp hiệp ca nghe nâng cầm nọt cô đáy bàn chú bà lò. Tị bày chứ lời nhiên khôn anh. Mùi khai môn nâng khi ba cầm hôn Mary Kay Cosmetics và mấy tí bì rô bọc quát bàn sạp đòi xa chung ngư kèng bệ đồn. Và mấy quát cứ chi nẹ tù tù bần tục ca nghi hề rành bật thốt nâng play chú bạp xâm rạp cầm hôn. Hai ca sạp ní bàn thua ở khi mân prakat thà. Ta quát ai xâm rạch sụp bân rô bọc quát bàn đai rư dàng nà nô tê. Nếu bê quát bàn bình cho tàng mê thư ví, nâng kẻ ra này có rô bọc quát bì cùm nít bàn to bàn xâm phốt cầm hồn nốt. Cứ quát tù tù bàn chùm lại đôi khí nít hà. Quát ai nâng bạc bóng prác đại quát bàn khách khom xâm xóm tàng pram bôn đô la nô. Bụ kê khám minh chùm nửa thà, khi ai thua ai cầm hồn chục chế, đòi khám minh xa mây rô bọc quát nô tê. Prosen bà khi đạp bụ kê tiàng bì nẹ nốt, tiàng chì vừa bọc quát nâng tiàng ưu xa hạ ca Mary Kay Cosmetics rồi bọc quát nâng chọc đợi khuyên bàn thua vầy xa lời. Vì cua tay ọ cún đã quát mình bàn đạp mình nốt tiàng bì nẹ nốt, tại bà tôi tự vinh quát bàn đạp nhiên kháng khăn nông rồi bọc quát. Khi bàn thua ca vị phía tờ lờ vầy đại chìa chìa vô cam thăm mây rồi bọc quát thà, quý nâng tụ tụ bàn cả bình chất âm bì ở tê đề chân. Hai quát bàn xâm ra chất thà quát nâng tụ tụ dục hà ni phây cựu bián đại ai cả làng. Quát bàn mơ khởi thà mình toàn miên nẹ đặng nòm khang tìp xá thay ra xa xa bạy nụ tê. Hai quát miên chùm nửa thà quát nâng ai bòm bình chân lọc bà hóng nị bàn. Khi có miên chùm nửa đại thà phần lật tập hợp bọc quát cứ chia phần lật tập hợp mũi đại sự trây nâng bình chất tàng ca bà nâng bình chất tàng ca lụa hãy việc bất chí miên sạc đà nông bộ khăn ná xâm rạp ca lụa nâng ca bà mà đồng hãy mà đồng tiệt. Khi này dây thà cầm lăng cho khăn sát khmôm mình ảnh hà bàn tê tại sát khmôm viên mình đang ấy cứ viên nơi ta hà. Vì mình chia bánh hà tê, đại nẹ chùm niên ưu xa cam ní, bàn bạp khi nhầm tha, vì cứ chia tụng vơ là ngôn khai bổng phật, bà khi nhầm nơi tài trang chập đám bà cầm hồn bà khi nhầm. Khi nhầm miên chùm nửa tha, chìm mùi nâng bọt bì sao đã chìa vào cam bì ạ đất cá, bộp xóm nâng phiếp mơn mát, nâng phiếp rì rì, nâng ạ chìa vào cam ní, cứ khi nhầm nâng ạ thơ vì ở chục chạy bàn. Khi bạn mình thèm tha bảo sân bà nẹ kết thả ái, cứ ái. Hãy bảo sân bà nẹ kết thả mình ái, cứ mình ái. Nẹ cứ bất chì trầm trời. Cả chạp đàm cầm hôn rồi bọc khí, cứ quát mình trầm tài trời chlong cắt nơi ụp sạp xem xế nhạy bàn cắt lãng. Nâng, ta trời thua vầy khá đâm bầy ở cầm hôn châm nành nụ tê. Tại quát tham tiền trâu chùm nè chùm mùi nâng mê chạp hệ hốn bì rương bà đo rung vốn đo bốc lực tiết phong. Chị bì xét bì rương bà đo rung vốn lan bò xì chùm bú đo bốc lực lũ đài miên sản đài lịch lâu. Bụ mê chạp hệ hốn bàn hai ca bà đo rung vốn lan nấu cứ chì rương ất bà giàu nâng bàn tiêm tì ở khí bình chúc cam bì thi lực tực chật nấu chì bình toàn. Tại tụ bây chìa dàng ná, quát nơi tại miên chùm nửa đờ răng mòm thá, cam bị thiếp đòi rung vòn nốt, cư chìa chăng khăn nón rô bọc cầm hồn. Chlai tọp nâng ca ri côn, khi bàn xâm ra chật thà, quát mình trời ca prạc đòa cọ rô bọc mê chạp hệ hồn. Một thơ ai ăn trái, đò đâm nà ca rô bọc cầm hồn tiàng mô nụ tì. Mình đòn hai mình đòn tiết, quát mình khoa nâng ca ri côn. Nâng ca bỏ mát bì mê chá phía hồn lời. Hai quát tham chàng tinh phía hồn cầm hồn trở lọp một vinh tiệt phong. Nếu tí bằng phật là tập hóa bàn bằng hành thà
khí cứ bật chỉ chật vây khăn ca xâm ra chật. Khí nì dây thà, nè ai miên ở vây vây cực giang, đà nè chóng, nè khăn ông bị phục lộn nì. Bỏ sân bà nè chóng, vía cực rộn. Nâng miên chăn tẹ khăn ông ca chùm nái, rư hiên lẹ bong đầm bây bằng cát vía. Chỗ công cầm nọt prom đàn khuôn ánh, prô miên mần nâu chân nà, ban cầm nọt prom đàn xâm rạp. Luôn phụ kế chung phù hợp vay đại phụ kế kết thà ách phở bàn. Chỗ nét chưa thà nè ách tới chăng ai đôi cùng nất rồi bà nè. Miên này thà nè ách kết đo tì ná. Cứ nè ách phở bàn đo tì nụ. Chỗ chồng chạm thà ở vay đại nè chứa. Cứ nè ách xâm rạch bàn. Khi bàn bàn tham thà đầm bây xâm rạch xô bàn bọc nhóm. Nhóm mình trâm tại hiện tụ tù dục hà nịp phê bì kà rì con chì xa thiên nạ nụ tì. Nhóm có tham tiền hiện khát bằng prạp tọc luôn. Đã nhóm bàn khách khom sân xóm mùi chì vật tiệt phong. Vì cứ đau xa tại nhóm hiện thuê được chân này. Tớp thuê áo nhóm xâm rạch bàn chục chế nơ quấy đã nhóm prật nà. Tí buồn chùm nè ô bật tạc nơ khăn ông chì vật. Khi bạn này dạy thà, cực ca bà ra cháy, cứ viết tăng tầm miên chùm rơ nây xa ca mập hiệp. Nẹ con tài rôk ở khơn thà, nẹ mục đọp lời tòa trọ, rứ nẹ mục đọp lời quyền. Nếu bê đà nẹ chụp bánh hà, nẹ trời tài thuơ ca bà ra đấu, ai tư chì ọc ca huynh. Ca bà ra cháy, ô bà xa, nâng ca lùm bạp xem cứ sất tài chì ọc ca. Đã thua ở nẻ ngợp các bố chiên môn. Nẻ miên chùm rơ, bảo sân bà nẻ ai chân nẻ về. Cứ nẻ nâng khai chi mình nốt chục cháy. Hai bà nẻ tốt ở về chân nẻ nẻ. Cứ nẻ nâng khai chi mình nốt bạ ra cháy. Khi cứ chi sật trầy nẻ đặng nôm ở chi vật cam tay mà nẻ cốt. Đã trở bàn thua cầm nọt ra khăn nông Forbes Greatest Business Story of All Time. Đã miên này thà cầm nọt ra ở chi vật cám đã ở cha bầm phát rộp tu sân nào vào đây Forbes xâm rạp cực bê vi lìa. Hai đôi bán chia tu sân nào vào đây Forbes chơi rơ dục khi. Tí mùi, quát cư chi mình nụ đại lịch lâu bầm phát nực khăn nông dục xa mai mùi. Đã miên sạch trái tích tuốt nực khăn nông bị phục chùm nuôn. Hai quát, ai cho chương mình này ánh ban nực khăn nông cổ rộng hôn mùi đô cầm bùl. Tí bí, chỉ tràn lợt tràn xá, quạt bàn chụp nâng ca ở rớt áng, đòi bồ rõ chỉ đại cù. Đại bàn thuở quạt miên ca lùm bạc làng, xùm rạp hiếp chục chê rồi bà quạt. Tí bầy, mình tha miên ở quầy cát láng, quạt mình ạ nâng nhạt ở quầy mối một ràng xe, đòi đâm nà ca rồi bà quạt bàn lại. Nơi chân nam ở bọn bàm buôn rồi hà sập bí, khi bàn châu ruộm chỉ mùi nâng cồm hôn, World Give Go. Hai, quát bàn pra bọt thị sao lộ chi tràn chân nam rồi bỏ quát đầm bây bùng rích nực nông sai sơ bây rốt rồi bỏ sơ hà rốt am rích. Nực nông rồi dạp về đọc chân nam quát miên tu nị tì muối nực nông cọm prạc xa phị bá rồi bỏ cọm hôn. Quát mình trâm tay mình tiêm tia vầy tế. Tại, quát tham tiêng trơ bàn bần đánh chánh đòi xa hạ cà rây chia bỏ ra tiệt phòng. Quát, tay tay tổ tù ban nơi bịa xâm đầy bà mát thà nè ánh kết đôi sạch trầy ảnh chân. Tay tù bây chỉ rương ra cát lang giang ná. Có khi nơi miên chùm nửa thà quát nâng ai thua ai miên ca cổ rốt bị cầm bỏ ra. Hai quát, ai nâng cho chương ban răng muám nực nâng cầm hồn. Tại nơi tháng ngày mùi, năm 1962, bộ rõ mà nè đã quát bàn mừng riêng, cứ trở bàn cồm hôn đầm lãng tu nịt tí, chi bà thiên rồi bỏ quát. Nâng bàn bắt đầu bạc khai, lơ bì đón, nây bạc khai rồi bỏ quát tử huynh. Khi bàn lia chốc bì cồm hôn World Give Go, tại quát mình bỏ bằng đầy sơ bần rồi bỏ quát lại. Quát nơi dây thà bộ rõ tiếng nút, cứ mình miên chùm nưa lơ sợ trái toa tại sao. Nhóm bàn riêng, nơi mê riêng chỉ trán thà. Bà bờ rõ, nơi tay mình chưa thà sợ trái. Ai thơ vầy mùi bàn nổ tế, nốt sợ trái. Nâng mình miên ọc ca thơ vầy bàn lại.
Chỉ mùi nâng rương tàng ní, khuyên bàn bằng hàng thà, ở quay đại bộ rõ kết nụ khó, cứ khuyên ai thử bàn. Khi bàn bằng thàm thà, khuyên đăng thà, khuyên trở bàn kê bà đi xa chỉ tràn đón nơi ọc các bàn chênh xa mạng tập hiếp, nâng xa cà đà nụ bộ đỏ cha rô bọc luôn, đào xa tại khuyên cứ chia sự trầy. À rõm tàng ní, cứ viên mình bàn thua ở nhóm chư cháp nâng ảnh nất khuôn anh khăn bệ tế đào xa tại nhóm bàn nâng thà miền sật trầy chi tràn ná đại tù tù rôn ca chư cháp nâng rương ạ dự tịch thua sổ điên khăn nền này. Chùm nụ ở cả bọ bóng nhóm bàn khật khom chùm nẻ đời khuôn anh nâng hiên bổ chôm nâng phép stẻ stơ rô bọc khuôn nhóm đăng thà miền mà cho bài tèm mùi cốt đầm bầy bật mọt bụ đài này dây thà khuyên mình à cho chướng nước nông bị phục à chi và cảm bán đau xa tại khuyên chia sẻ trầy cứ khuyên trời ta bỏng hành phó tăng thà bụ kế cứ khó nước biết khi bàn mong cát phép chục chế đời khuôn ánh quạt bàn lẹ bóng ở vầy vầy cực giáng nước nông chi vật bà quạt đầm bầy bạc ọc các xâm rạp sẻ trầy đột tây đã trở bàn kịp bà đi sạch. Quát bàn mình chạy từ sự trái tiền lưu thà, nè ách vừa bàn. Quát này dây thà chỉ rơi rơi, miền sự trái bàn một rô crom hôn rô bò dưỡng, đòi phép ở sông khâm mềm tên. Bụ kế cứ chỉ sự trái mệt tế, đại mình bàn thua ca nghe kháng kháu, ở chỉ tràn chân nằm một hơi, nâng thêm tiền mình đại bàn trên một rào tiệt phòng. Nếu bây đẹp nhóm bàn khơn sự trái đôi chân này, nhóm chân thua vầy mũi xâm rạp bụ kê, cứ ở vầy đẹp mê nô nà mà nẹ bàn thua xâm rạp rục nhóm. Bố cứ, bà đòn ọc cả ai bụ kê chục chì. Chia sẻ rộng mốt, khi bàn mơ khơn thà, cồng hôn rồi bọc quát, bàn bà đòi vầy mũi lơ bì ca nghìa. Cồng hôn Mary Kay Cosmetics, cứ bà đòi ca áp hiệu vật xâm mạng tập hiệp chùi khuôn ấy, nâng bằng cách chùm rớt thầm mấy xâm rạp chì vượt. Quạt bàn chùm nè nâng ổ bà xác, nâng bàn ngợp cho đòi mở sâu bài khuôn ánh, nâng chăng chùi nè đợt tới, ai thuơ đầy quạt đài. Khi nì dây thà, nè mình ách ham khuát ca tăng chất rồi bỏ mình nốt, mình ai chục chạy ba nụ tê. Rồi xân bà nè bà xì dìm rìa ráng bật phơi bụ kê, nốt bụ kê nâng pra ổ bà xác tên nốt, đầm bây chiên lang ở căn tài khắp bùa trường môn. Tí pram, thua đòi phép mơn mát, nâng mình bỏ bòn. Khi nì dây thà, mình nốt đàm miên tếp cơ xoal ọ chá, cứ mình bỏ cót thà ai thua kạch ca bàn đỏ ọ chá nụ tê. Tại mình nốt đà thua đòi mình bỏ bòn, cứ sốt tại ai thua kạch ca bàn đỏ ọ chá. Mình nốt chục chê phị tràn bòm phót cứ chì mình nốt thoa mạ đá, đàm miên phép mơn mát lơ bì thoa mạ đá. Cùng nợt nợ bị cao, Mary Kay Cosmetics cứ không biết ở vầy thầm mây tê. Khi bàn thua ca ở cổng hôn lụa phần lật tập hợp tòa, từ ạ tê đi chôn chi tràn chân nam bộc hơi, ca bị ạ đất cả, hai cường xâm án, cứ bất chì không biết ở vầy thầm mây lời. Tại tu chi giang nà có đói, ở vầy đã thua ở cổng hôn Mary Kay Cosmetics từ tù bàn chục cháy, cứ một bị cả đánh nhá thua đòi mình bỏ bằng nâng rịch rì chìm mùi nâng cùng rộng cá nghe rồi bỏ quạt. Thua đời rịch rì khi nì dây thà không miên ở vầy mũi đại ổ cha trở bàn tâm rạch láng đòi không miên phép rì rì nụ tê. Cả đánh nhá đầm bây chú tờ rô cổ đào. Cứ nâng thua ở miền ca bà đạch nhá, bì nè đợt tới, đầm bây tư chìm mùi nâng dường đài. Khi tay ta chùm rôn tức chết ở nè đợt tới, miền mà hai chà ta đôi quạt đài, nâng tìm tì ở cực khní, thua chìm mà nô rì rì. Quát bàn bàn tham tha, bà sân bà nè thua đời rì rì, nô nè nâng khai chìm mà nô rì rì. Sa ca mập hiệp mình rì rì, cứ nâng mình ai bằng cát bàn nơi chìm rì rì tê. Tại bà sạc ca mập hiệp rì rì, vía nâng chùm rôn tập chất mà nốt cực nìa. Khi nì dây thà, hiệp rì rì đại bàn đòi xa nè đợt tấy, cứ ai nghe nâng sạch sạch bôn tử vinh. Tại hiệp rì rì đại chênh một bì lật tập hò ca nghe rô bọt nè, cứ khám miên nà mà nè, ai đọ vía chênh bì nè bàn lời.
khí mình còn tại ban bọc bằng ở vầy vầy đâm bây cụm hôn rô bọc quả tê tại quát ban thơ vầy vầy cụm giáng đâm bây ở miền ca plap đồ quát dô thà ca plap đồ cứ chi kết ta mùi đồ chạm bạch đâm bây rẽ xa nị rao nằm hiếp rô bọc cụm hôn quát tại nhà thơ ca plap đồ phò lật tập hò rô bọc quát nâng á chi bọc cam rô bọc quát đâm bây bầm bình tư tam đâm rơ ca rô bọc tiếp xa tại quát mình thuê ca plap đồ cô cá a chi vô cam rô bọc quát mà đồn nà lời lớp bì ca lực thực chất ở phần nhạc nghề lúa rô bọc quát miên phê bì rí khi bàn phì yên thuê ở bà gọt thà vế có ai có đọc phê bì rí từ đó là tê đê chân rô bọc quát phong đài đàm bây xâm rạy rừng ní quát bàn cầm nọt chùm nuôn phà lật tập hóa xâm rạp nẹ lụa mà nẹ mình ao lớp bì bàm mùi mục hai quán ban tìm ti ở phần nghề lúa thuê ca dục chất tục đạc của bố tên lời chùm nạc đắng ông bì phá lật tập hợp ni mùi ni mùi khi tăng tên tìm ti ở miền ca đáo tên lời ca bông riêng ông bì phá lật tập hợp ni mùi ni mùi chi chiêng phì yìm lụa phá lật tập hợp tên lúc ở ban tràn quán miền chùm nửa thà vì thế ní quyên nâng thuê ở miền phía bì rì tràn xâm rạp tên phần nghề lúa nâng tiếng ảnh tế đi chân rồi bọc bộ kê phong đài. Tam rời dạ ca bộ bình châu khả nế rồi viên phía bì rí nâng ca bà đại nhà chân bàn thuở khí miên là tập hiếp thuở vầy mũi đại quan đi dây thà. Mà nụ cực khả nế cứ ai xâm rạch nực đầy sư bân rồi bọc bộ kê bàn. Quát bàn mình tham thà à nụ phiếp kháng khả nông rồi bọc nế cứ việc bằng phải tự lờ vấy đại nẹ thọp bàn sự bần nâng phía bì rí đại nẹ bàn mơ khơi sự bần nụ. Quát dơ thà, mần thà lúa, tóc tu rư lụa cường xâm áng tề phía bì rí nâng ca bà đại nhà chân cứ chịu vấy đại ách đọc sài bán tiếng ọ. Tam rời dạ chạ rạc tiếng bì ní. Khi quát bàn chùm lòng từ phần nhạc nghề lụa rồi bọc quát nâng át tê đi chân rồi bọc quát hai nâng rùm khỉa thua ở cầm hôn rô bọc quát căn tè rì châm rát rô hốt đọc cầm rật cầm bùl. Khi bàn này dạy thà, bà sân bà nẹ mình miên chùm nưa chùm buộc cầm hôn khôn anh phóng ta ai nà nà miên chùm nưa chùm buộc cầm hôn rô bọc nẹ. Chỉ trong cáo quát bàn đam phá nhau chùm buộc xa hạ cần thà chỗ hiên rì rì lụt lóa từ tam sư bần rồi bọn nè hai nâng bóng cát vía ai tư chìa ba vô chân áo xâm rạp khổ nè ở vầy đại chìa sư bần rồi bọn nè cứ chìa âm nai rồi bọn nè nâng chìa ca bất rồi bọn nè ở vầy đại nè ai sư bần bán cứ nè ai thơ vị bàn nè ai khai chìa vầy vầy cực giáng bì bù ní cứ chìa bọng non rồi bọn nè ở vầy vầy tiếng ớ cứ miên nực nông khuôn rồi bọn nè bánh hạ ạc rõ bẩm phót đại dương bỏ chôm sập ngay cứ phép ạ vô chí miên cho lúc bẩm bát ế rìa bọt ạ vô chí miên hỏi chư thà dương ai thơ vầy vầy bàn cực giang tiếng ọ cho chùm nuốt nơ bị ạ vô chí miên đôi chìa bỏ sân bạc nhóm ạ nhóm sân khâm thà nhóm bỏ hai chìa ai tư chì biết nhóm ạ nhóm nâng nhóm trời tài tam rời dạ cô cùng nền bộ phát chung bộ sở trái đòi ca cổ rục nâng bộ can phá chọp nơi chú bạp mìa hãy nâng bộ đòi ai bộ kế nơi ọc ca khai chia xa hạ cận đòi khuôn anh cứ bán phù áo khí khai chia xa hạ cận sở trái đòi ọc trà bóng phót nơi khăn nông bộ vật xa ảm rạch quát bán khai chia vi rạ nơi rí nơi sở trái ảm rạch nâng đâm nàng ai sở trái nơi ca phạp đấu hai nâng bàn chùm rung lực tực chất sở trái rộp liên nẹ nơi tu tiên bị phụng lốc ao xâm rạch bàn nơi cô đáy lơ bị cả rung bằng tục. Mặt đáy rộp bọc nhóm tay anh ta ốp rung nhóm thà cốn ách thuở bàn hai biện ní cứ viên nơi chìm mùi nâng nhóm rộ hột nhóm bàn xua khuôn anh chỉ tràn đoàn thà hai rộ ấy bàn chìa nhóm miên tay sở bàn nơi nông trực đầy hãy hà rộng vầy bàn chữ nhóm mình thuê ca chạp đàm. Dưỡng trơ ca nẹ đặc nóm đại dục xa là thoa chị thông nâng đặc nóm tam chạp bạp mìa. Bạc miên bê về lìa đầm bây bằng cát mà nông mộc tụ tê. Rứ kron tài ai đội nẹ đợt tế nụ tê.
Khiêm miên chùm nửa thà phía thân này thân nâu rồi bỏ nẹ lúa, bất bà con cứ thơ chì nẹ lúa ách chìm. Bộ cơ lạc lõ cứ chìa trọp xâm bát đỏ ọ cha bóng phót rồi bỏ cơm hôn. Mình nô thoa mà đá miên tếp cơ xó thoa mà đá, miên ca ọ bồm thoa mà đá, cứ nâng ai khai chìa mình nô đá miên tếp cơ xó bụ cây ọ cha bảo sân ba bụ kế miên cổ đáy cho bà lúa, nâng thơ ca bắt đau tê lơ cổ đáy nô. Số bên rồi bọc nhóm cứ ba cầm hồn đâm bay bắt đầu ọc cá, ai sẽ trời chụp chơi. Sẽ trời, trời tài rốt ở khởi thà, ta thua giang mách đâm bay ở khuôn dưỡng, nơi ta chia bật bồn lõ, nâng chia mà đài lõ, khả nạ đài dưỡng miên phiếp chụp chơi nơi khả nông còn lại cả nghề. Ca bà ra cháy, ô bật giác nâng ca lùm bạp xem xến cứ sắp ta chia ọc cả đại thừa nhé ngợp các bố chương môn. Mình nụ đàm miên tếp của xóa ọ chá, cứ mình bà gọt tha, ai thừa cách ca bàn đỏ ọ chá nụ tê. Tại mình nụ đại thừa ca đôi mình bỏ bóng, cứ sắp ta ai thừa cách ca bàn đỏ ọ chá. Mình nụ chục chơi phía tràn bằng phót cứ chìa mình nụ thoa mà đà, đàm miên phiếp mừng mát lơ bị thoa mà đà. Phiếp rì rìa đẹp bàn đòi xa nè đợt tấy, cứ ai nghe nâng sạch sạch bồn tự vinh. Tại phiếp rì rìa đại chân mô bì lật phò ca nghe rô bò nè, cứ không biết nè nà ai đọa vía bì nè bà lời. Sôm rong chăm sân đáp, mê riêng tị đọc rằm buôn chi bần to tiệt, sôm ọc côn.